Di dapur yang sepi, kulkas ini cuma berdiri, diam. Setiap malam ia berharap ada makanan baru. Lah, kok kosong? Nggak ada makanan sama sekali. Ia pun ngambek. Udah, gue capek dingin terus tapi nggak pernah diisi. Sampai akhirnya, ia memutuskan kabur. Sekarang, gue beli jajan sendiri aja lah. Di warung kecil, ia menemukan kebahagiaan sederhana. Dingin dan manis, kayak gue. Dan malam itu, kulkas itu kembali ke rumah dengan hati yang dingin tapi bahagia. Yang penting puas.